I vekin ah tuni ei le i cih mateng ding lai vet ni maw? I gei-ah khat, thum sangah tawm zaw lo. Khut len in ah tuni i lungdam ei kici ni le. Halleluiah, Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Lawpna takpi tawh kinuihsan dih ni. Tunin metna khat teitei tawh ciah ni kicin la na keu vo leh. Halleluiah. Halleluiah, sagih vei awng dih ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng dei. Halleluiah. Hei ha. Lai Siangtho sim vet ni. Tuni thugen dih pen Luka a lian 5 a neu 1 panin 11 kikal hisak ni. Tua ma in ah, tua ma hi lo in ah i Lai Siangtho mun khat i sim dih a. Isaiah 40, 30, 31. Khangnote nangawn gimin tawl ding a, khanglai mite a tha uh bei ding hi. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dimkik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lampai napi in gim lo ding uh hi. A thahat deuhte a tha uh dim ding ci lo. A pilna sang mahmahte zong ci pah lo. A hau mahmahte zong ci pah lo. Kuate ci ta? Kuate ta? Gen ngawh lai ni, kua ta? Topa muang mite bang ta, a la sa dih ni. A tha dim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto. I gim lo ding uh hi. Topa muang mite, halleluiah. Topa a muang mite gim lo ding ci bek. Tu hithiat ding a tawl lo ding ci lo. Tai ding in ah tawl lo ding. Pai ding in ah tawl lo ding. Tun ei pai nai lo a kitawl khin pian e. Khat le khat na kian uh la pai nai lo in tawl khin pian hi na kici uh. Kuate ta tawl lo ding? Kuate ta? Le khut beng in i vekin tuni le. Tuni ka lungdam ei. Piangbawi in kua min tawh ei tam a cih pen Jesu min tawh hi ei. Halleluiah, Jesu min tawh hi, Topa'n thana ngah ta hen. Jesu hang hi. Tuni pen tha ngah deuh kai ve. Hi ciah khil toto ve. Piangbawi pen a nu gil sungah om lai-a a nu pen tui phum. Piangbawi nu tui ka phum tungah Piangbawi a nu gil sungah om lian. Jesu min a manphat mahmah dan. Tua kiphum pen a man a um lo lai ka hi ken, ka teekpa ka zahtakna hi ci sawnsawn ahi. Jesu min tel lo lo zaw in ah, a ianga tel ta kei leh tua ama tel lohpi-a a kizang min pen na thupi lo mahmah in. A nu gil sungah om laitaka Piangbawi a nu gil sungah om laitaka a nu tui phum in. Ngaihsunsun in tun a Piangbawi bang tangval bek tham lo a papi pian. A nuam dekdek ta hi mawk ahi ve. Deihtak nu le pate khawng kaihsak le pen bel lau a tai nawn lo ding cih pian dan khat maw? Hi mawk in tua Topa'n hong lamto tuni a man chairman sem in. Ken thu gen thei ding cih khawng hi cia hun paisa kaih deih takte Pasian hong makaihna pen nakpi takin thupi sa hi. Halleluiah. I vekin lungdam mahmah ki, lungdam mahmah sawm dih ni cih gen nuam ing ei. Tate khangnote tuni hong en vua le kei. A nungate hong en vua le kei. Halleluiah. Kei hong en vua le Topa'n na vekun thupha hong pia ta hen. Khangnote maw, leitung nuntakna sungah tangvalten zi hoih na deih a, ngaknuten pasal hoih na deih leh maw, zong lo zaw dingin Pasian tung citak leu cin. Kei ka pianthak zawh maw, Piangthak in ah ka pianthak khit cianga ka kum zong cing pian ta, zi nei leng zong a kihai nawn lo dih dan. Kum 33 dektak khawnga zi nei. Ka pianthak tak cianga bangbang hitaleh ka nuntakna pen Topa pia dih, kum 7 sung pia dih ci-in ah zi dan ngaihsun vet lo. Hi zen, hi zen hi veng aw. Champhai veng lai-ah a min hong gen dah ning in, Mizote khat in hong ngai mawk ahi ve. Ken zong ka cianga hoihsa e, hi pian hian huan e maw. Ai ka lungsim sungah Pasian ka hun piak pen a hun bei nai lo cih ken khen tate. Khatna. A nihna ko Champhai pana khangno pawl paisuk in sungte bawkah pawlpi kan dia paisuk. Ka pai uh cianga nitak kikhawm suak ka uh ciang uh a suna lawmte kisil ngeingai. A kisil ngeingai leh tua ka kingaih pianpih nu, kiteng dih pian dan khat zah dongah ka kingaih mawh lohpih nun pen bang thu gen hiam cih leh kisilna khan lo buangah ka kisil thei kei ci maw. Eu. Kisilna khan lo buah kisil thei kei leh ei kiteng leh inn tuala tuikuang khawng kibuah vatvat dih mawk a ci khat ka lungsim sungah hong om e. Pasian hun pia lai ni ngei cin, Pasian hun pia ngiat ding. Topan thana ngah ta hen. Khangnote tuni in ah Pasian hun pia cih pen maw, a dang thupi hi tuan lo. Gentehna a thupi a, a thu a, a special a, a ni khawng va pia, va lumlum kei, va pau lo kei cih hi lo. Tunin khangnote le i veksek a na khempeuh Pasian thu, Pasian hun piak cih pen deihtaka biakinn sung na pai nak le ken tha kong piak nop pen bang hong pia nuam ka hiam cih leh, Sia Tuan Pu ma ka bag na hong inla ma, ka ip na hong inla, a pang langkhat na en sin aw. Tua sungah ka phung om ding. Hih biakinn sungah a hun dangah na pia zo vet kei zong hih biakinn sung na lut lian ciang na phung pen silent suk dih inah, switch off ahih theih leh hoih zaw inah, ahi hang thu lamdang khat peuh hong lut a om a na etkik nop leh pen ken tua bel gen thei keng in, tua pen na bag sungah koih ding. Lakha vet lo ding. Tua zong Pasian hun piakna. Na kikhop sungah a thupi penpen na ngaih mahmah na lawmpan phung hong set pen na lak man lohna hangin Jesu hun pia na hih manin tua Jesu in thu lianpi na gen ding. Topan thana ngah ta hen. Tuni-in ah Pasian tunga cihtakna i cih pen tunin khangnote tungah tua kei nuntakna sung hong hawm nuam. Lai Siangtho pen sim khin hangin, i sermon dih pen Luka lian 5 neu 1 pan 11 hi in. Kei nuntakna sungah kei zong lampi ah na na pai ngei. Kawlte in lanpaw ah lu a cih dan ah kei zong lamnawl zong na tung ngei. Tua ahih man ka gen nopna bulpi ah bang gen nuam ka hiam cih tak ciangin, i nuntakna sungah, i leitung nuntakna sungah siat theihna, bang theihna lampi bangzah takin tawnkha in, tunin i vek sungah mite hong theihpih loh, ei le Pasian bekin a theih siangtho lohna le Pasian mai-ah ding ngam lo khawpa nang nuntakna kisuantakna a om leh ken hong gen nuam ing. Jesu in nang hong maisak zo in, na lianpi hong semsak zo hi ci-a ken gen nuam ka hi ve. Mosi pen mawh lua in mi that in ah gamlakah va tai in, a tai takte Pasian tawh kituak in hong ciah kikte Egypt kumpipa in ah a mawhna thu genpih nawn lo mawk in, mi that ahihna thu kuaman genpih nawn lo mawk ahi ve. Tuni in ah hih lai munah i paipih bangbang bel a vekin Jesu in hong sang in, Jesu in ah nang na lianpi tak hong semsak nuam hi, hong semsak zo hi, cih pen gen nuam ing. Topa'n thana ngah ta hen. Ahi a i Topa Jesu pen hih hi leuleu, ei Zomite le a diakdiakin Khristiante in ah Jesu hong itna le Jesu hong piak thupha bek lim gen mahmah hang. Ahi hang Topa Jesu in mimawh khat a muh ciangin, ngaknu khat mawh hi zen ahi ve, tangval khat tawh. A mawh laitaka va man uh hi zen ahi ve. Lawmten a Lai Siangtho behlapin, tua nungaknu Jesu mai-ah kikaih takte a tangvalpa zong hong man vet ve vua a ci. A ci pawl om ahi ve. A Lai Siangtho in ci lo ahi ve. Tua ngaknu nu pen Jesu kiang kitun in, mite kiangah denglum, a mawh lo pen in denglum masa un a cih leh, kuaman deng ngam lo in tai, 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 tai mawk in, a sawtnate Jesu le tua mimawh nu bek om e. Topa Jesu kammal ah, ken zong na tung thu kong khen kei, na mawhna mai zo. Ahi hang a vaikhak pen, na tua ci nawn kei in ci. Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Unaute, tuni in ah hih lai munah khangnote a diakdiakin bang ken hong gen nuam ka hiam cih leh, a sau vei loin i upate zakhek dih, i siate zakhek dih khangnote hi ta. Kei bang nidang ka sermon kawmah pulpit tung khawnga hih a nunglam khawng kilumlet a, a lengsuk zanzan hi in ah. 95 kum, 94 kum Zemabawk ah crusade nei in, kipumkhatna thu gengen in, ka gengen le kipumkhatna cih pen kimot pumkhat theih hi lo a, i pumpi khawng diving thu i cih takte i khe kilawn to in, tua i khe kilawn to in a vuih tawh i lu in deihtaka, lei lama deihtaka a vuih na khaisuk in, tua i lu in hih ciah lek kik in, i khe hih teng a kilumlet a, hih teng a pankhawm takte diving kithu thei bek hi ci-a sermon kawma pulpit tunga a nung lehlam khawng lengsuk ka hi ve. Ahi hang tua dan tun ngap nawn lo hi mai. Ngap nawn lo mai. Dalkhai-a crusade dan pian bawlin tangvalte hong hi ngeingai kinken ahih ciang, a sawtna ciang it lua ka hih ciangah a manthan dih uh. Kei zong deihtaka delhin tangval khat a gilpi a mana deihtak ka hi ci khai leh, ei, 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 nai, nai, nai cin. A kuai tak a cih leh Sia Go Deih upa tapa na hi. Ka gen nopna ah i nuntakna pen i tangzan lai om veve. I ut ut a kilumlet theih lai om. I ut ut a i dian theih lai om. I lungsim in zo, i tha in zo. Ahi hang a hun hong paipai in ah, hun hong paipai in tun pen a nung lamah kilumlet suk vatvat cih thadah, a mai lamah kilumlet suk na leng kin nawn lo hong kai ve maw. Tua hi tak ciang i nuntakna pen pai hanhan, pai hanhan hi lel. Tuni a no zong na mai uh hoih mahmah in hi cheuchau geuh in. Kawlgam bang hin tanakha bang nuh le cin bem liuhleuh ding ahi ve. Ahi hang tu zong a sau vei lo a, i nute khawng in tanakha nuh le bem thei nawn loin luai nengnong ahi ve maw. Tua hi tak ciangah Kawlgam ah tanakha tat pen solfa khi om ci ahi ve. Deihtaka tanakha tat in ah kum 13 pana 18 kikal khawngte a tat ciangah official, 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 official ci hi ci ahi ve. Tu khit tak ciang kum 20, kum 22 khawng pian pana kum 28 gualte pawl in pen, kum 30 ciangciang gualte pawl in pen bangbang hi ta leh company lian khata nasem, company lian khata nasem, company lian khata manager, company lian khata supervisor ci ci ahi ve, a tanakha tat in. 35 tunglam hong kahtoh tak cianga banga tat leuleu hiam cih leh pasal peuhpeuh, pasal peuhpeuh, pasal peuhpeuh ci ci ahi. 40 hong khen toh pian, 45 lam hong khen tak ciang tat leuleu in. Kua zi si hiam, kua zi si hiam, kua zi si hiam ci-a kitat ci ahi. A tanakha tat dan a tua dan hi tua kai ve. A tangvalte tua dan mah. A tangvalte tua dan mah. U le naute, tunin khanglai, khanglai cih takte hih khanglai na hunten ni khat ni tak ciang khanglai cih pen hi den lo ding, hi den lo ding. A hun khat ciang hong bei ding. I khanglai thate a hun khat ciang hong bei ding. I vanglai thate hun khat ciang hong bei ding. I lamzawhna ni khat ciang hong bei ding. I melhoihna na leng ni khat ciang hong bei ding. Tua ahih man tunin na khangno laitakun ngaknute aw, tangvalte aw, a diakdiakin tangvalte aw, na vek un. Pasian hun pia ngiat un ci hong gen nuam ing. Topa'n thahatna ngah ta hen. Kikhop ding ni-in vai dang om leh zong phiat in. Kikhawm teuteu in. Biakinn sung na tun takte zong ahi theih leh, gentehna in San le hiah sa, a mai-a Sante, Siancingte, lawmta pen ei teng i kiho lian sang Pasian tawh kiho lian ding. Met zaw hi ei. Ei a pen a dan khat a pai in a worship-te hong kai pian leh kiho hun a sau. Tua ciang worship-te zong hun deih taka hong la baih ding a, thong ki-ap baih ding a, mipite hong ciang a so liang a hong vat to ding. Topa'n thahatna ngah ta hen. Tua hi tak ciang ken ka deih a pen tunin khangnote bek hi lo, upate i vek sekin a mun dang ah zong hi dan ding, biakinn sung i tun takte a kilawmtan kiho a, i kinohsiat ahi zong ei zat nei ngei dan khat i zat khit takte, tu-in a Pasian tawh a zung pih un. Na kamtuam pau inla na nuntakna ap lecin. Topa'n thahatna ngah ta hen. Tate khangnote le a diakdiakin i vek sekin. Bangbang hi ta leh Lai Siangtho i sim laitakin kei bang pen nisimah ka sim ding pen hiah koih inah, hih lai-ah ngen le uh cin tukum pen tun gamlak vahna 33. Khat le lang zo lo ding kai ve. Tukum khat vei zo khinin ka zawh khit cianga tun gamlak vahna ciang, Deuteronomy 33 ciang tung pan nih vei zo lo ding. A yang tua dana ka sim pen ka lup ding cianga a tawm penpen a lian thum bang, zingsangte thovin thum bang, a sun kal laka khat bang, a lian sagih ciang peuhmah pen pelh lo a sim. Tutakte ei i lunglut le commentary tawh kisai i kan a pai laiteng sim pen a tuam. Tua hinin tua dan ngiatngiatin hun piak pen kong gen ong gen leng, sia ko company nasep danah sem lecin, ko nasep dan sem lecin hi zo kiakte no ong ci kha dingin, a hiang hi zo ding. Na dang hun tam pia kei leng hi zo ding. I um hia? A kisam mahmah i phung etden pen, i phung etden sungah kei kong muhdan le kei le kei ka kimuhdanah i et khempeuh sawmah giat kisam lo. A kisam lo hon khat ki-en. Tate zing le thai-a bang thu piang ding cia thuthak tampi tak na theih sang, maikum ciang a piang ding thu i theih sang, tu laitakin Jesu in kei bang hong gen cih i theih loh pen nakpi taka lauhuai zaw hi. Zingte bang piang ding cia i tel a, leitung thupiang khempeuh i tel kei hang, tu laitak lianin Jesu in ei bang hong hopih cih i tel loh pen lauhuai mahmah hi. Tunin Jesu hong hopihna pen Jesu hun a pia ngiatngiat in Topan thupha pia ta hen. Baltimore ah Pa Mang Hau in ka lup ding ciangin tun a lian thum ciang ka zo ta cin deihtak ka hanthot leh, tu ka sim a kipan ka susi kikhawng lua in a buai zo ka hi ci mawk ahi ve. Unaute, hih Lai Siangtho pen Pasian humop hi. Nang zong Pasian humop pen, kei Pasian humop hi a, leitungah humop nih lian bek om inah, hih Lai Siangtho le ei nuntakna hi. Lai Siangtho sim lecin a that a huai tam peuhmah. Tu suan le khak tu hi a, tu suan le khak tu hi a cia i sim theih lohna leng a suan le khak khawng kiguisuk deudau kinken. A yang Pasian thu hi mawk ahi cianga, a thu pen lang ni hiam, namsau sang hiam zaw ci mawk ahi tak cia, sim cihtakin khangnote aw, na na sim dih un ci hong gen nuam kai ve. Na hun uh pen Pasian a tam pen pia un ci hong gen nuam kai ve. Topan thana ngah ta hen. Tate biakinn sung mahmah ah zong pen bel bangmah khai vet kei un ci hong gen nuam kai ve. Kha khai khai pen Mangten bel zang, zang sai. Mangten zang. Takte amau pen thu ngenin amau man le amau ut peuh na sem ziau. A hiang tunin Mangte etteh lo ding, Sente etteh lo ding, Kawlte etteh lo ding, nambat khatah Pasian etteh ding. Topan thana ngah ta hen. Kha khai manin mawhna hi zong ka ci pah kei. Kiho manin mawhna hi zong ka ci pah kei. Ahi ta zongin na uk mahmah khat na ngaih laitaka na kam sunga a na om zonga an i nek laitakin i lawp mahmah thu khat hong kigen leh kikhai mangngilh in. Hih cia ki-en zen ahi ve. Aina, i lawp mahmah thu kha. Na dang peuh i sep kawmkawm a le maw a zong lut vet lo. Tua hi cianga sermon khawng bang zong siam, siam lo na koih lo ding dang. Jesu a ahih naknak le hih tungah a kah mite thu pen lungsim khempeuh tawh na ngai lecin kuakua a kah zong nang a dia a met om pahpah ding. Topan thana ngah ta hen. A tawpna ah na lak dih thu themkhat zong om lo a, thu pen kigen zak mangin ciamnuih khawng a uh tuta a awng mang thei pawlkhat ong ot mang le zong a thugen vuah thangah na dih om vet kei zonga, thangah na dih pen kei nidangte tua ci kei ning metna hi veve ve. Tua ciang mi khat peuh pen en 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 leng e dia metna om le lai ve. Ong paupau, ong paupau ding, ong tawngtawng ding, ong ciakciak ding. En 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 ding, a thugen pen hoih a man khat zong om lo ding. A kician khat zong om lo ding. A yanga ei metna bang kei hi dan om kei ning. Metna hi le lai ve. Met lo lel. A hiang khat ka gen nop pen, tanglai in siangtho mun, siangtho pen mun, Gentile tual ci om a. Tunin hih biakinn sungah Pasian a om hi kei i cih pahpah hang, Pasian mite a paikhopna ah Kha Siangtho in vang nei den hi. I gam i lei na na kan le uh cin, a pawlpi gen tuan kei ni. Nakpi takah a lawm mahmah, a sun a zahna a lam thei, khanlawhna a om mahmah pawlpite biakinn gei-ah maw, natsia khawng tam ahi ve. I gam bangah tuat le uh cin, nidangte kikup ciang kei bang sazian lagai. Hih lai-ah tu khempeuh khua le tui ka phak lohna om lo. I lawp hun lai-ah biakinn kimah bang piang cih ken ka theih lo om lo. Bang hang? Kan ka hih manin. Singlei bangah lam cih takah kilamin tu laitakah biakinn dekah dong cia thau hong gingin amah le amah kikap lum khawng na om e. Ka gennopna tuni maw, deihtak hi la Pasian min phat a na lam tak cianga maw, na lungsim khempeuh tawh Pasian hun na piak tak cianga nang tungah hamsatna hon khat lengkha in, tu a lengkha maw, mun dangpi pai lo, a nai nono a pai ahi ve. Tunah i siate le kha nasemte bang pen bel dawi sia khat hawlkhak deuh mah le khat hong gen ning, cancer. Ken gen ngam, cancer pen maw, zatui a na bawl pah sang kha nasepna tawh hi le kidam zaw. Ahi hang a zom gen kei ni maw. Tua ahih manin kha na deihtak a na sep dih lian leh, Sia Thang in, Sia Tuan Pu in mun khatah kha nin khat hawl kha dia a kipat leh, a masa tua kha nin pen khaukhih phot ding. Na khaukhih khit tak ciangah Jesu min tawh khaukhih ding. Na hawlkhak ma na zi na ta teng, nang tawh kisai na pawlpi khawng thupha pia phot ding. Tua hi kei leh hih a taikha a dawiten pen koi lai tuh masa pen hiam cih leh nang hong nawngkaisak theih ding mun mah amau nizan la nuam pahpah hi ve. Tate biakinn sung khawng khanlawhna om a, Jesu Pasian kiphat ziahziahna, suahtakna biakinn khawng a maw, tua kha nin paidan na mitkha in mu lecin kimot om ngam lo. Lauhuai veve. Hih lai pana hamsatna dawi nin lengkha khat pen, hih lai Pasian suakta takah a phat dawi nin, a phat pa tung pan, a phat nu tung pana a lengkha bum lengkau lengkhat in pen a sunga Pasian a donkhol lo khat khiang tu thei lel ahi ve. Tua ciang biakinn sung peuhmah pen Pasian pen i sungah om man hi. Ahi hang ama min a kiphatna munah nakpi takin vangliatna om ahih manin, tuni-in ah Pasian i phat ciangin, kikhop ciangin Pasian bekbek mah na lungsim sung a koih dingin ah tuni-in hong gen nuam ing. Topa min thangah ta hen. Tua ahih manin khangnote Lai Siangtho sungah Pasian in ah uhamte tamsat lo. Saul a khangno lai-ah a teel. Jeremiah a naupan lai a nu gil sung a om ma a teel hi zen ahi ve. Tua ciangah tuni-ah eite khempeuh pen koi pan hong pai kha, kha na hia ci-in kidong leh ka nu gil sung pan ci ve. Kei bang hih ci gen ta kai ve. Nu gil sung pan pai kha loin Pasian lungtang pan kipai kha. Topan Thawng Sian Pau bawl a sawm takte ka nu gil sung a tung kai ve. Tua ahih manin Pasian lungtang pan a pai khate hi. Topan thangah ngah ta hen. Mi thupite ahih manin thupi om kul ding hi. Khat le khat na ki-en unla mi thupi hi mawk hang na na kici vo. Topan thangah ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciangin nam tua pen dawi nin tawh kisai, kha nin tawh kisai ka lungsim sungah om vate. Pa Mang Hau pum tungah ci thak om. Kikhuat ziahziah. Khatvei a teci hong panin Pa Tuang na om hia? Aw, amen. Mawtaw hawl tu laitakah ta do leh. Nu Zam, e. Pa Mang Hau tungah ci thak om in ah ka om sung dam siang zo lo. Tua pen Topa in hong hilh in ah tui thupha pia in ah, tua tui na dawn ding, tu khit teh na nuh zel ding. Na nuh zel ding, tui a bei ding ciangah tui buk thuah zel ding. In ah na lungsim sungah hong suah leh nang phung set ding in ah, a tui nang na tawi ding, ken phung pana thu hong ngen ding ci. Tu leh kei ka ci hong thak ahi ve. Ka ci hong thak in ah, hong thah tak ciangah ken tel. Pa Mang Hau dam ta in ci. Bang hang hiam cih leh tua natna pen kei tungtung ahi ve. Dam ta ding hi cih tel in zan maw, zan hal. A piat a teci hong pang e, phung sung pana. Kei a zong la dam ta tun. Tua ciang tu laitak kha nasep ding khat ka neih zan thum ka thungetna zong Topan gualzawhpih ding hi ci ka theih pen. Ka la natna khat hong om ahi ve tu laitak a. Amah mi khat kiang deihtak a thu i ngetsak tak ciangah tua ama natna ei tungtung ahi ve. Tun nungakte bang deihtak a na lutung vua thu ngen ahi zongin a kul bang na deihtak thu ngen leng pen no lawmpate Topan hong musak in no ngaihtatna kei hong ngaisak e. Mi khat gilna thu ngetsak tua gilna ei sung tungin tua ama khansa ciat kitel e. Ka gen nopna kha thu i cih pen a mawkmawk hi peuhmah lo a, Tuni in ah Topa kha nasepna mun le Topa kha nasepna biakinn sung cih pen nakpi taka Pasian tawh a piata kizom a, sikan i neih leh kikhang toto in, a iang Pasian tawh kizopna a kiciat kei leh i tungah ahi lo pipi hong tung thei hi. Tua ahih manin Pasian tawh kizom unla, Pasian bek mah hun pia un, ci-a gen nuam ka hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Khangnote le i vekin ah kikhop sungin ah pulpit mah sal gega unla, Pasian phat lungsim mah tawh phat un. Hak gega in Pasian kiphat thei mah. Ahi ta zong, ahi ta zongin ah, huihpi hong nungin van hong gin ciang, hak kawma i saksak mitsi kawmin sa leng i mitkhan mu pah datdat ahi ve. Mu pah datdat. Tua hi ciang Pasian i cih pen na lungsim khempeuh tawh, i lungsim khempeuh tawh i biak nak leh, i phat nak leh, na nget theih leh na nget theih loh kisai lo, na kisap a man thei ahi ve. Tutung bang vanleng tawh len cih taka lengin, Sia Khup tenah vanleng pen a hun la kikhin thei, kawngna la kikhin thei, tuamtuama kikhin thei in, kei a pen kikhin ngei mahmah loin ka ngaihsut cianga pen kikhin in a kawngna dong dih le buai gawp leng, i vanleng khawng lap kei leng, Tulsa pana Denver, Denver pana Salt Lake City pai dih pen Denver minute 15 bek kai zen a ve ka et cian leh. A lei dihte kiangah, Pa Zam, no hi dana lei maw, minute 15 bek hi lo maw ka cih leh, Topa nong tonpih lel in teh ci lai dep. Vanleng tungah i tuahkhak pen minute 15 kai ven. A ianga a lamdan dan. A vanleng pen ka len kik nadih vanleng pen nailang na ki nai ve. Tua i kik in a lap lo dih. A lai sung pan lian a leng khak in. A ia nailang na ki in. Ka pai phei tak cianga Salt Lake City na kicin ka tuan nadih vanleng lian mah na na om. Kei zong a let mah lakah hi lai mai na ka ci leh hi mah ei, nailang a ki in hi ci. Ka ngaihsut tak cianga a pau a siamte a pen kikhelkhel thei, amau dong bualbual thei ei cianga, ei a siam tum lote a pen kikhel lo din pau a kul lo dia Topan sem lele. Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin i masuan maw, i Topa muan cihtak muang lecin maw. Tuni pen hih ci dan gaigai a gen nuam kai ve. Tutakte khangno hun ahih maninah Noah pen lenggah a zukhama lum ahi ve. A puansilh lo ahi ve. Puansilh lo a lum cih pen mitkhan ki-en, ensak ve vua le a kilawmna. Puansilh lo a lum hemhawm ahi ve. A na khempeuh kilang ahi ve. A naupa Ham in va nuihsan e. A naupa Ham in pen a pa zahmawh va mu. Hong kilen a ute kiangah hong gen. Hong kigen takte a ute gelin Sem le Japheth inah a pa uh zahmawh en lo, a pa uh nungngat, puanza zawng, puanza len kawmah nungkin nungkin uh inah a pa zahmawh va khuhsuk ahi ve. A va khuhsuk tak ciangah a pan a khanlawhte hih thu piang thei in Sem in thupha ngah ta hen. Sem suante Jew namte hi-in, tuate pilna tawh tuni-in Jew-te pilna pen America gamah khonah za ah 75 sanga Jew idea tamzaw hi gam. Amau bang hanga mipil hong suak, zukham a pa Noah in pen Sem in thupha ngah hen ci mawk ahi ve. Japheth in zong thupha ngah hen la a u puanbuk a om hen ci ahi ve. Ham in hamsiat thuak hen la a u sila hi hen cin, tu laitaka mi vom nam i cih khawng. Hih thu deihtakin sut leng sut dih tampi tak om. Ka gen nopna, a pa uh pen thu ngenngen hi, kha mi hi zong hi lo. Pil mahmah in a pilna sang hi zong hi lo. Zukham in lenggah zukhama a lum pen hoihtaka a khuh, a taten thupha ngah mawk ahih leh tuni-in tate, nu le pate sangin Mangpau zong siam zaw kha ding. Computer zong siam zaw kha ding. Leitung thu zong thei zaw kha ding. A iang na nu le na pa na nuihsat khak leh hamsiatna kithuak. Lauhuai peuhmah. Innkuan ah nu le pa, pawlpi ah nu le pa. Tuni-in ah i pawlpi sungah a thei lo zaw, a tei lo zaw, ahi phial zaw i nu le pate mah hoih taka Mizote pau le khuhmawi dih, etlawmsak dih nang le kei Topan hong deih na hi gige. Topan thahatna ngah ta hen. Samuel pen kamsang hi a, siampi hi. Ahi hang Pasian a hopih tak cianga Samuel in thei lo mawk ahi ve. Eli kiangah va pai in, "Pu vaw, hong hopih na hiam?" ci-a va pai zel in, "Hong hopih keng, ihmu kik in," ci zel ahi ve. Pasian in, "Samuel," ci-a hopih zel. Aman a pu hopih mah sa zel ahi ve. A thumveina tak ciangin Eli in bang ci? "Pasian in hong hopih ahih manin tun hong hopih kik leh na nasempa hi om ing, thu gen in Topa aw," ci in ci. Samuel siampi a suah theihna le Pasian a hopih theihna pen a pu Eli mah in a hilh hi mawk ahi ve. Tuni-in ah i pawlpi sung mahmah i siate, i upate pen note tungah thupha ngah khop nading hilh theihna Topan power pia hi ci hong gen nuam ka hi ve. Topan thanna ngah ta hen. Note muhna, leitung mite muhna tehna a zang lo Pasian hi mawk ahi ve. Samuel in sathau nilh dia pai in ah David tate, sorry, David te unau, a mel hoih lo mahmah nilh pa a sawm a le tua nilh ken, ken teel keng. A tunsanna le a mel ken en keng. Ka teel mipa pen hi nai lo hi ci mawk in a sawlnate gam sungah David sathau nilh ahi ve. Topan thanna ngah ta hen. Tua in khangnote tuni-in i pawlpi puahpha ding hi hang. Halleluiah. I inntek ah thu mang ding hi hang. Halleluiah. Khat le khat kiho ni in, inntek ah thu i mansa mah bang zom zel ni na kici uh. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Inntek ah zom zel ni. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Tua i tak cianga bangbang hi ta le pen ken a gamdan bel a thupi sa lo hi lo. Mangkang gam ah numei pasal vek a za kikim cin Lai Siangtho in ci lo. Numeite pasal ukna nuai om ding ci mawk ahi. Halleluiah. Tate pate uk ding ci mawk. Mangkang gam ah kisak thei lo ding ci Lai Siangtho in tate iten ciang duai zang ding ci mawk ahi. Tuni Lai Siangtho dan a pai ding maw, leitung dan a pai ding? Kidawng de, Lai Siangtho dan a pai ding maw, leitung dan a pai ding? Halleluiah. I khut beng de, Topan thanna ngah ta hen. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Bangbang hi ta le tha ngah ka hi. Tua le Lai Siangtho tang khatna, Luka a lian 5 tang khatna sim ding. Ka sim ma thu khat hong gen ding. Tun Sia Suan pen, Sia Suan la sitai lel ci dang ding hoh ve leh. Tun hiah Sia Suan pen i pasa pa hi ve. Aina. Aina. Pasa pa hi ve. Tak cianga aman thu hong gen. Thu hong gen tak cianga ken pen Sia Suan ken nek in ah, pasa pa thugen ken za nuam a nek. Pasa pa thugen za nuam a nek ka hih tak cianga Sia Suan in thu hong gen takteh, pasa dang khat thu hong gen ahi a, aman thu hong hilh. He, aman kei pen thu hong hilh ziau, kei pen aman kei thu hong hilh ahi ve. Aina. Tak ciang ken pen pasa pa thugen a za nuam ka hi ve. Tua hi leh pasa dangdangte thu hong gengen hi leh ken zak nopsa ding ka hi a, Pasian thu hong hilh leh ken zak nopsa ding. Tua hi in tu laitak Sia Suan le pasa pa bangzah pha? He, khat pha. Tua cianga ken pen Sia Suan nek in ah, ken pen bangci ding hia? Pasa pa thu ken za nuam a, pasa pa thu gen za nuam a ka nek takteh ken kua nek kei ta? Pasa pa nek ka hi ve aina. A min pasa ia Sia Suan. Le ka Lai Siangtho sim ni, Topan thanna ngah ta hen. Hih lai a maw, Lai Siangtho sung khat a maw, no zong na simsim ding in ah. Jesu thu pen Luka sungah bangteng na ki-atsuk hiam cih leh a tomin hih ni in ah. Nazareth ah Jesu a kisan lohna thu na om. Tua Nazareth ah bang hang Jesu kisang lo hiam cih leh amah Messiah a a kigen takteh na sang lo. Aina. Aina. Amah Messiah hi amah kigen teh aman na sang lo. Amah Messiah kigen Nazareth ah na kisang kei ei. Takteh tua pan hong pai leuleu in ah Luka lian 8 neu 31 ah dawi vei mipa sung pan ah hih lai-ah, tua ciangin Galilee gam Kapernaum khua paisuak a Sabbath ni-in thu hilh hi. Sabbath ni-a thu hong hilh leuleu. Bang thute hilh hiam cih leh Sabbath ni neipa ka hi hi peuh ci zanzan ahi ve. Sabbath pen Sinai mual ah a pia kua ahi ta? Jehovah Pasian ahi ve. Tua leh tua Sabbath a piapa pen Sabbath neipa hi lo maw leh? Tua hi ciangah aman Sabbath neipa ahi thu khawng gen. Abraham pian ma-in ka om. Abraham in ka ni mu-in nakpi takin lungdam peuh ci-a gen suk ahi ve. Tu khit tak cianga pai leuleu inah Luka a lian 5, a lian 8 neu 38 lamah kikhopna inn pana Jesu paikhia in Simon innah lut in Simon sungnu nattunin a gim mahmah inah a natna thu Jesu kiangah kigensak in, Jesu zong pai-in a lupna gei-ah ding, a cinatna a tai ciangin hih ci-in ahi. Hih cina aw, hih natna aw, Pasian aw, damsak in ci lun. Ama kur ahi a, Peter sungnu cina pen a cinatna va tai hi zen ahi ve. A thuk lut dan, Muanlian. Muanlian in America bel kha maimai na sem zo nawn pha kei ci se. Thusuak khawng na sem zo nawn kei ci. Peter sungnu kiangah va pai inah, natna aw ci a natna va tai e kai ve. Tua ciang mite in pen hih pa pen, a hong ngialte in pen Pasian man kibawl vaw, Sabbath khawng kei a hi ci mai ve aw. Kei a hi, Sabbath ni pen kei a, Sabbath ni ukpa hi khawng ci ve aw ci-in amau mite kikum litlit ta e. Kikum litlit ta uh. Tu khit tak cianga thuhilh in khualzin dingin Jesu hong dingkhia. Thu hong hilh leuleu in tua lai-ah khua a vak cianga khuasung pana gamdaih manna munah Jesu hong paikhia. Mihonte in bel amah a ngaite in hong zui leuleu in tuna Luka a lian 5 tang 1na, khatvei Gennesaret tuili gei-ah Jesu dingin a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong naih cip uh hi. Jesu sermon lah lehsim toh leucin, Sabbath ni neipa hi. Peter sungnu kiangah, hih natna aw, manlang takin taikhia in, natna va tai e. Ka pa aw damsak in ci-a thu ngen lo. Ama kur ahi a taisuk. Sabbath ni ukpa hi ing ci. Abraham pian man kei ka om. Tua tu teng gen, gen, gen. A gengen tak cianga a zadah mi tampi om, ahi ta zonga a ngai nuam mite in pen Gennesaret lui gei-ah Jesu dingin a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong naih cip uh hi. Tua leh Jesu sermon pen Jesu in Pasian thu a gen hia? Jehovah cih thu a gen hia? A Lai Siangtho lehsim lecin gen lo hi ven. Sabbath ni a thu hilh hi ven. Mite natna khawng taisuk hi ven. Amah Messiah ahi thu a gen hi ven. Mite Pasian thu hong zak nop a Jesu neh uh hi ci khawng ahi ve. Pastor pa thu za nuamin Sia Thawng Sian in Sia Suan a neh hi cih tawh kibang ahi ve. Sia Suan ding nawn kei o. Ding nawn kei o he. He. Nu Siang in dong nak et luang. En o, en o hiah. Mipite in ci. Thawng Sian pau in ah, pastor thu gen, pastor thu gen za nuamin, pastor thu gen ka zak nop leh kua ka neh kul? Sia Suan a neh hi. Mipite in ah Pasian thu za nuamin kua neh uh? Jesu neh uh hi ci ve, halleluiah. Tua gengen pa pen kua? Tu hi lo. Tua Luka lian 5na sungah thu gengen pen kua hi ta? Jesu. Aman bang thu gen? Sabbath ni neipa ahi thu gen. Johan, Peter sungnu cinatna pana a tai thu gen. Deihtakah aman thu gen. Amah Messiah ahi thu kigengen. Tua laitakah mite in ah Pasian thu za nuamin, Pasian kampau za nuamin, Pasian thuhilh za nuamin, tua a za nuam mite in kua neh ei ta? Tua leh tua Jesu kua hi ding? Tua Jesu kua hi ding? Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Pastor pa thugen za nuam ahih manin, Sia Thawng Sian in pastor pa thugen za nuam ahih manin Sia Suan a neh hi. Pastor pa le Sia Suan pen bangzah pha? Bangzah pha? A ngeih zaw deuh in bangzah pha? Halleluiah. Pau ziahziah, ot ziahziah, khutbet ziahziah pen kuamah dang ahi lo ei a. Suakta tak ahi ding, Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. I musuak teng khut lam. Halleluiah. Khial lo ei zong tutu leng kilusu thei. Na mu dah sual, na i mu lel vo. Ka gen di tam lo lai. Topa thupha pia ta hen. Guai, hih lai mun uh a Lai Siangtho na sim mah leu cin maw, Pasian thu za nuamin Jesu a neh uh hi ci sese hi. Hi lo maw? A nehpa tua Jesu in thu gengen in, tua gengenpa Pasian hi mawk ahih cianga, he, mi tampi tak hong neh. Ahi ta zong tuni in ka gennop dan ahi ci gennop hi ngei. A nihna ah Jesu in tui gei-ah gunkuang nih om a mu hi. Jesu in tui gei-ah, Jesu pen lui gei-ah hong pai. Lui gei-ah hong pai, Gennesaret lui gei-ah hong pai. Jesu hong pai. Hong pai takte mipite in zuih cih taka zui. Mipite in kua thugen za nuam ei ta? Hello. Hei. Topa'n thana ngah ta hen. Kiho thei, a kiho peuhpeuh tang dinsak ding. Halleluiah. Hong tai gawpgawp ding. Baltimore khangnote tai mang in ah, sia bang dang hici tai liang nei ta cia. Kisuai lo kha leng hoih lo dia, lungleng di cia. Cia kuana lungleng lo dia, a kitawng gawp hi ka ci le. Dik bilbel leng maw ci. Tua leh Topa Jesu thu za nuam uh ci lo. Pasian thu za nuam in kua na ei ta? Jesu, halleluiah. Tua Jesu Pasian hi khong ahih cianga neh e. A hiang tunin tua Jesu a nehte hiang eite pen. A hiang tuna tua Jesu pen vana kahto khinin ama munah tavuan la dingin, ama munah mawhpua dingin, ama munah nasem dingin tunin eite hong teel ta hi ve. Halleluiah. Jesu tangmi hi ve tun. Jesu tangmi. Tun kei bang khat veivei pen lawmten Sia Pau kiphasak lo ve te aw cia. Khi sang kiphasak zaw thei lai leng a ci a ngaihsunsun hi veng aw ka ci hi ve. A bang hang hiam cih ei van le lei, van khua le tui tangmi mawk hi veng. Topa'n thana ngah ta hen. Hi sa a kiphatsak zawk theih dan bang a ngaihsunsun a hanciam lai di hi liang ka hi ve. Topa'n thana ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi tak cianga Jesu in pen thu gen pah lo. Thu gen pah lo maw? Ei leng bel mi tam ei cia kigen pah lel di ahi ve. Kei bang hi leng maw? Thu gen pah loin lui ang pai. Gunkuang nih mu, gunkuang nih mu. Tua ahih man tunin Jesu in nang le kei ama thu nungta gen khak nadingin ah, tuna ama kura in aman gen sawm nawn lo. Leitungah hi ta leuleu, Topa'n ama kura gen sawm nawn lo. Ei kamzanga gen kha ding. Topa'n thana ngah ta hen. Leitung khempeuh pai unla, tun nang le kei Topa'n hong zang ding hi ta. Kha Siangtho mi na mu thei hia? Khangnote, a lai-ate Kha Siangtho mi na mu thei hia? Mu thei lo. Tua hi ciah i ngah kha pen a siangtho ahih lam a kilatna dia ei bang i cih kul? Satan guallel in taikhia cia la aw huh lianga sa in kunpawng tho khat na leng a tai zawh nai kei leh pen hih bang khai de hiam? I ngah kha bang hiam? Kunza na leng a ngawl zo lo khai hiam? Mate. Tun cianga Satan hong khem zo nawn lo. Jesu Pasian hi kei hong ci lo, nak hih lua cia lutak a kisat kham ngam hi ta ahih cianga. A hiang ei pawl zong Jesu mina a si ngam tam lua in tun si ngam nawn lo ding, nungta ngam ding. Topa'n thana ngah ta hen, nungta ngam ding. Halleluiah. Khat le khat na keu, nungta ngam ta ding. Topa Jesu min thana ngah ta hen. Halleluiah. Topa Jesu in pen a thu gen pah lo. Pai meumeu sen gunkuang nih mu e. Tuma bang tunin Jesu in nang le kei pen tua gunkuang pen zan thapai-ah a zat uh ahi ve. A lawhcinpih, a lawhcin lohna uh ahi ve. Zan thapai-ah nga khat zong a mat lohna gunkuang uh ahi ve. Go dim. Ei cih zak dih hang. Halleluiah. Go Dim tawh, Vung Bawi tawh, Niang Lim tawh, kua teng hi lai ta. Dalkhai biakinn sunga lim sung he. I tutkhop a mailam vai dih khawh i thunget khop na thei lai na. He, na theih nawn kei le hong gen pha lai dih. Amah hi a kibuat tun hi lo ve. Topa'n na a sem he, Topa'n thana ngah ta hen. Tua hi ta ciah no pen hi kama guai bang bai ta leh na hamphat lam uh. Pasian mai phat ciah hong diang gawp ni khawng ngang kikhuk phei lel dih na hi ve vo. Khamtung ah i lupna sanga siang zaw hi ven. Khamtung lamah i lupna singleng lei khawng ke ngeingai hi ven. Deihtaka phalbi lai ba zana na lum dih dei in, inn pua lamah pho kha in sun tak cianga ciang pek khat tawh sat dapdap in. I lup dih cianga gopum tungah a kikhai puan teng lomlak phen zialziau in lukham hi veng. A zan takte na na kitam sawnsawn. Khatvei bang Dalkhai a ko gospel phuaih tam ahih tak cianga Sia Nok Do ten tun ken zin hawm e. Kei le mi nih pen khoipute in kitungsak. Kei khoipute in tung ning ei ci. Tutak cianga Sia Gin Suan Khai le ama lawmte pen tua Lun Ciang ute. He, tua bai a. He, Khupte in tungsak. Tua dana ken khen mengmeng. Kei ngaihsut dana pen kei khoipute in ka kikoihna pen khoipute in ngen nei in ngakeu nei den uh ahi ve. Ai a nga, nga na man lo bawk khoipute in. Khup in ngal na man. Tua cianga Sia Nok Don, Sia Pau le Sia Thang Suan Lian in ko kiang a nong ne lel hen ci amau a khat na go. Tua a khat a gawh pen amau tawmkhat ko siate tam kik kal cianga tawmsa den alu tawh gawm vet ni cin amau alu pumhuan. Tua a pumhuan pen Sia Nok Don un kheh inah a gawivui tangah a cin tawh sunkhap ziauziau se. Na se mahmah ve vete. Guai ngaihsut kik ve vua. Kei mahmah song e. Kaptelte an kham om, om lo hi ven. Tu ka bei ciang a na tawi hi ven. Kei bang saklam ka om sungah ka buh lei uh na na kizuak sawnsawn in lawmten nang inn luah dih belbel hian na buh lei uh kizuakna na sa nang cia. Na sa het keng kei buh lei bawl nuam hi lo a buh a duh hi bek mai eng ken ci e. Kei a buh lei bawl nuam hi lo kei a buh a duh bek kai cia maw. Ai Topan tun kapte lah a piang lo buh tong vak ai ve Topan thadang ah ta hen. Halleluiah. Unaute maw tunin i Pasian maw lamdang mahmah ei. Nungzuite in zan thapai a zata bangma a zat loh nga khat zong a mat zawh lohna gun kuang nih pen Jesu in zat sawm ei. Tutak cianga hong paisukin Simon kiangah na gun kuang kawm ve ci ahi ve. Ei bang hi peuh leng piang kei ve aw nga la kiman lo a ci dih hi ve. Topa Jesu lui a tunsuk lian cianga nungzuite in ngen sawp ci hi. Bang hanga ngen sawp hiam ciah a den deuh ciah ngen khuh kikin nga tampi man hi ven maw. Tua ciah Jesu tawh a kituak mite in maw i kipuahphat kul pahpah Topa in thana ngah ta hen. Nisima pianthak ding om e. Ko zong nisima pianthak ding om. Kua i ta tua guitar tum Chisan Mawng. Chisan Mawng in guitar tumin siam citaka siam ahi ve. Ka gen zel mah bang guitar pen le pi khat, pi khat le lang khawng bek hin a sauna. Tu pen a man zut ziahziah, zut ziahziah in. Nai khat a pen teng tultul, dollar tultul ngah mawk ahi ve. En pen zut dih le a bul lam bang kei bang ka sep dih mahmah lo a dawn deuh a dih hi. A om nak le kei dih a man hi liang ahi ve. Ka guitar zutna tawh sum ngah lo dih ka hi ve. A yang tua Chisan Mawng bang gen. Ken midang ka pia hi kei ci mawk ahi ve. Ken midang dem lo ci. Ka lup dih tak ciah sunin koici tum ka hiam. Koici tum leng a hoih zaw diam cin kei le kei ka kidem ci khong ahi ve. Unaute tunin mi dem i hih manin a tawntungin i lungkham e. Tua pa tua ci, tua pa tua ci, tua pa tua ci. Mi hoih lohna i tel zahin ei hoih lohna tel leng a kikhangto lo dih na hi mai. Na kihosin vua mi hoih lohna i tel zahin ei hoih lohna tel sawm dih ni na kici vua. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Mi hoih lohna i kankan zahin ei hoih lohna kankan le a kikhangto lo dih na hi mai. A kikhial lua na hi, a kul lopipi a kisem kha na hi mawk ahi ve. Tu pen bel khasum ngah lo overtime. OT kisem na hi kike. Tuni a i sian khua lo kuamah te OT sem le cin sum ngai veu cin. Mi hoih lohna kankan a mi gen setset pen maw. Sum ngah lo overtime, OT na hi mai. Tua ciang a i Kawlgam mite pen tangthu khat om ahi ve. Nih aw, khat om, khat bek om le ihmu mu ci. Khat bek om le ihmu ci. Nih om le mi gensia ci. Thum om le a vek ua kitawngin kikhen thang ci. A yang Jesu tate tua bang hi kei ang na na kici vo. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah, halleluiah. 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 Tua ahih man Jesu lui hong tunsuk takteh zan thapai-ah a mat lohna ngen uh nungzuite na sawp ahi ve. Tua ahih man Jesu in nang le kei hong zang nuam ahih manin kipuahphat nadih pen sia hang a ci hi pah keng. Hih sang kipuahphat zawkna lai dih om himhim dih hi mawk ahi ve. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Bang bang hi ta le pen. Hong sau lo kha khong en cia. Zo dekdek sa peng nai nih khong gen leng kizo sam inteh. Ang Topa Jesu in thu gen pah lo. Nungzuite kiangah na gunkuang kawm dih ve le ci. Gunkuang ngen dihdih mawk. Simon a, Simon a ngen. Simon in kawm. A yang gen pah lo. A Lai Siangtho na sim lo cin lei tawh tawm a kigamla deuhin sawn un ci mawk ahi ve. Lei tawh tawm a kigamla deuhin sawn un. Unaute, tunin maw, Topa min a than theih dan i nuntaknate sungah lei tawh tawm kigamla deuh a nuntak a kul na hi. Topa minthanna ngah ta hen. Leitung dan tawh tawm kigamla deuh a nuntak a kul na hi. I ngaihsutnate leitung dan tawh tawm kigamla deuh a Topa na sep, Topa min phat a kul na hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Nasem dite bang pen zingsang nai 6 a kuan lian dite pen Jesu min tawh nai 5 tho vekin ah tawmvei sung thu ngenin Lai Siangtho sim lecin maw, zongsang lel ding. Sauveipi tak ihmut mana ihmut cim hi loin maw, i mit a neipa tawh kisai lel tua pen. Halleluiah. Na hun na vai Topa pia tangtang ding. Mawtaw na hawl ciangin na kiangah a dangdang ngaihsun lo ding, Topa mah ngaihsun ding. Armstrong ten kha tungah a kahtoh lian cianga, kha tungah Armstrong te koihin a director pan mekin a kahtoh lian ciang a director pan a puan balkekin, Topa aw, na vangliatna mu nuama kah ka hih man na hong kem in ci a thu ngen ahi ve. Kha tung a tuntoh tak uh ciang, kha tung a tuntoh ci dih hia, a bang ci dih hia zong thei khangin ei ngaihsun lei panin tehpong nin tungto cinin a tuntoh tak uh cianga Late nambat 8 tang 3 tang 4na sim ahi ve. Ni le kha aksite ka ngaihsut ciang Topa nong phawk tham nin bang ka hiam ci a Lai Siangtho sim mawk ahi ve. Unaute, rocket tawh kha tung a kah mite in Pasian thu tawh kah khawm a, ei Zomite kham tunga zu hong ne in Taingen dung khawnga hoi duidui in a bang dia zu ne i hia cih leh mawtaw nungzui ahi cianga ci. Mawtaw nungzui zamdung tawi dih pen zu nek tawh a kipan pahte hi mawk hi ve. Ei a te kha tung tung lo in lamkhang a tung zel ahi. Unaute, tun i nek i dawnna leng. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua tak cianga tun no bang ken khat hong gen nuam. Susi hihte bang pen Topa ka paih sangin ni khatin bung 10 na gam mial a di ci dia seh ding. Mangau tung ni khat bung 10 ta gam mial a din hi. Ci ka hi ve, ka khawng lua ci maw. Pasian pen tun gentehna nisima sa ne lo a om thei lote bang sa sanga a man tawm zaw deuh a khiam din, ni khat bang a lim lo a ne din, tua na leitang uh pen biakinn paipih vengveng khia le uh cin. Cidam hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Mizo gamah pen nipi ni sa nek dia kituat himhim e. Sa nek dia kituat himhim inah, tua cianga nipi ni zingsang antan cih bang Mizo gamah hong hai vai lua hi ve. Kei ni dan nipi ni zingsang ta an a tang hin. Mizo gam ka pai cia lawmten nipi ni zingsang ta a go in a voksa khong lui vet van ai cianga, aw, nipi ni zingsang antang nawn kei ning cia. Ai a ko zong va om leitei ko ciang ma mi hih dandan ma nipi ni zingsang sa nek cih dan khat hong om ta e. Tua hong om tak cianga ko pen kha khata nih vei bek ne in, kha khata nih vei pen an teh lian ne in, tua sa mantang pen gam mial a dia paisak e. Tua hi cianga bangmah tua ci hathat cih in nong mu kei phial zong ko nuntakna bem pan kipan hi ve. Leivui pan Topan lapto hi ve. I pilna siamna i laitan khong ci leng la i khut me in cin lo peuhmah khong a val bang om lai liang hi ve. Topan thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tonsima Pu Fak a ci em e hin Mangpau la siam, siam mahmah in. Pu Pau no pawlte bel pasate laitan zong nei mel kei ve, pau zong siam kei ve, tong maw tong cia. Hi khong mai Pu Fak. Nang maw taw. Hi khong mai Pu Fak ko pilna nei mel kong in. A yang sak le kha Pasian nasem in paipai ung in. A nang em e hi a. Laitan sanga a zingsang sima niham awi hi lawmlawm a. A nang em e niham awipih ci liang pen bel pa mai sa luai veng aw ci kai ve. Unaute tunin maw, Pasian maw, na nuntakna sungah maw, na nek na leng khat veivei control ding. Topa gam a le pia ding. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Overtime na sep tak cianga tua overtime na sep teng tawh zopuan khong lei sawm pahpah lo ding. Pasian a dia khen hun nei ding. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua danin na hih tangtang lecin. Tuni lai bel a kahta omsa hin a sum pen a lut dihsa a bilsa cih danin pai-in gen thei keng in tun Kawlgam banga kei bang, kei lian. Kei pen 1000 ong pia leu cin 1000. Ken 300 la kha. 100 pen a ngeina, ei sawma khat, ei biakinn ah. Sawma khat zong ut ut na mun khiat dih lo, ut ut peuh piak dih lo. Buffet sai-ah an i nek le tua i nekna mun mah sum piak ding ahi ve. Vietnam soup khawng va ne in, Sente sai khawng va pia cih bang hi thei lo. Hi lo hia? Hih lai an sai na nek le hih lai pia ding na hi ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. Tua sawm a khat pen tu ciang ken, kei omna biakinn ah ken pia. Tutak ciang nih om leuleu. Tua nih a om lai pen ah bang hih ka hiam cih leh khat pen Kaung Ken Banda ci, Heaven Bank ci-in ka inn sungah koih ngiat. A singkuang koih ngiat, Kawlgam ciah tong bang vo. Ken bel Manglai in at keng in. Manglai a at keng in, Kaung Ken Banda taih ci ka hi ve. Tua ciang Kawlgam ah pen maw, ban taih sum koihna, ban taih a om nak leh a kimah palikte kikoih pah hi ve. Tua ciang inn sungah Pasian a din subject tuamtuam koih lecin vantung mite pen a lulu ah hong duty zihziah ding se hi ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. Nang ama subject dih la koih lo, na sapsap amah hih ding om lo ven. Topa'n thahatna ngah ta hen. Ei zong i hong ngaih pongmawk hangin kha khat bang ta min la hun khat vei zong pia kei nung ci lo cung pai tuan lo dih ve. Ei a thugen nuam hi khong ve ang. Topa'n thahatna ngah hi mai lo maw sia suan. Hi mai hi ven. Halleluiah. Mate. A mi kisam pongmawk hih dih kipia lo cih bang thei lo hi ve. Hong hawh pongpong hi la an ne tuan ken na cih vua la bang bang hi mai dih. Mate. Ka an nek sung tawh nang na tutu in la an ne tuan ken la ci pongmawk la cin. Hawh na dih om lo ve, an hong neu na ci kihawh thei pa le maw. A Pasian zong maw, samsam se lo a subject tampi koih ding inn sungah. Topa'n thahatna ngah ta hen. Tun ei bang nasem gai subu koih ding. Sumbawm koih ding. Tua lai-ah tuni-a pek khat na zat ding, a tuamtuam a na zat ding teng pen bel zang lo ding. Na lawmte tawh McDonald sai a pai na sawm pen, tua McDonald na sai pai na sawm pen. Sia Khen Za siat dan le em lian. Em lian pai na sawm pen, pai lo se din tu na pai tang pen khe ek ding. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua dan khatin hih lecin maw, a lulu a nang buai kul, nang buai kul lo. Thu bang i ngetnget sanga maw, kigual zozo. Amah thunget i cih zong maw, ong it ding i kicihcih pong hanga maw, it taktak kei lei thei lo. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua tak ciang Topa Jesu in pen, Topa Jesu hong pai lianin na gunkuang hong pia na cih tak ciang a gunkuang pia. Lei tawh kigamla deuh in cin, lei tawh kigamla deuh a koih. Lei tawh kigamla deuh a gunkuang khawl dih pen Nu Cin, Zion Khup, Muanlian na ngaihsun sin aw leh. Gunkuang pen pai zeze, pai zeze in ah, lui nawl a hi ciah a kisaih hi ven maw, Sia Sangpi. Ahi lei tawh kigamla dia gunkuang koih dih cih bang koici kip ding? A kip thei dia. Kei upmawh bel Lai Siangtho in a gel lo, Peter in len tentan hi a um kai ve. Topa na nang len kei le tui dai dih ven. Hi lo maw? Tui, lei tawh kigamla deuh a pai kai in a ci a, a sawl pen Jesu. A sempa Peter hi ven. A thugen sung teng bel ken len cip hi a um kai ve. Topa minthanna ngah ta hen. Ei hi peuhmah leng lawmpa la thu gengen dih na. Sia Paute khawng thugen hun sung pen bang lo khat len tentan hi cin heh peuhmah dih ve cin. Lawmpa hong din nak le bel sau vei dih cih khat lungsim sawm dih ve. Hi lo hia? La bang tel lailai nawngkai mahmah ding. A gunkuang len ding ahi ve. A yang tua a man ciang Jesu thugen ngak ding, Topa minthanna ngah ta hen. Ei a pen Jesu gen za man nai lo a, ei na man lah lo pahpah i cianga. Tu sun a ka gen dan bang a thuk, bang a thuk theithei a gen nuam lua in ah. Tua thu pen Greek ten a tua danin gen in ah, Hebia ten tua danin gen in ah, Mang ten tua danin gen in ah, ei pau in pen om pha lo ahi ve. Ci liangin a ngaite ban, aw, tu dan maw, tel lian i ngei ci sawnsawn ahi ve. A om lo bang tel zaw beh lo hi maw. Haitat thei mahmah hi ve. A thuk theithei kan bel hoih mah ve aw. Tu sang Jesu in gen leh kitel zaw. Adam bang ama i minkhiatna kan, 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 kan leng kan dan a tuamtuam om. A hiang hi ci, ei pau in ah khesuk ziau leng man pah. Adam ahi takte Adam ci ziau ni. Pasian bawl ahi takte dam ci ziau ni. Adam, Adam, aw, Adam. Adam dam ei, a ci dam ei. Pasian bawl hi ci ziau leng zong man lel lo maw. En thuk kan lua in zong kisai tuan lo ve. Hi lo hia? Topa a i zat mengmeng dih thupi. Topa minthanna ngah ta hen. Tutak cianga, hei, a thugen sung teng pen bangmah sep zong sawm lo. En Topa in hong sawlna i tel ma en sep mang sawm pahpah e. Manlah lo kha e. Jesu min tawh kong tum hi cih khawng om mawk ahi ve. Suangzang a i siapite in pen i sia dong khat ve a ciah, sia dongte in khulset bawlin tangvalte hong kiphasak pian a ciah, sia dongte khawng tulai a hat lo lai ciang amau a lam kuamah sia tuanpu zong om ci lo hiau. En Jesu in a sep ma sep sawm kha pahpah hi ve hang. Jesu in a sep ma en sep sawm kha pahpah hi ve. A yang Peter ten maw, Jesu in thu a gen sung bangmah sem lo a ngak uh hi ve. Topa thu ngak ding. Topa in thahatna ngah ta hen. Tua laitak ciangah a thugen a man takteh, va pai unla, tui thukna lamah va pai unla, na ngen uh va pai un a cih takteh Peter in, aw, ci loin, Topa, zan thapai-a maw ko man lo. Nang thu ahih leh bel Topa ngen va khia nung ci sese hi ve. Pasian nasem kote pawl mahmah, midang gen kei ning, kei mahmah. A Jesu hoihna gengen dih kim lai, a ko hamsatna teng gen diakduak den kai ve. Tunin eite i hamsatna gengen in Topa in hong sawl hi lo. Ama gualzawhna gen ding hong sawl. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. I biakinn neih loh teng, i van neih loh teng, i district zum neih loh teng masak pahpah hi ve. Tunin Jesu masak ding. Topa in thahatna ngah ta hen. Jesu hoihna gengen lel ding. Late 23na, hoihna le hehpihna in khan tawntung zui ding hi. Topa in tu bang keng cing pai, bangmah kisam kei ding hi. Lo nona mun hong lumsak, tui kiang paipih hi. Ka nuntakna thang dimsak hi. Sihna li muam sung ka nawnsiatna ka khita kei. Na mulh na tumna ciang khut kiang lungmuangsak. Ka galte omna mai kei din sabuai nong lui. An nong lui hi. Halleluiah. Sabuai hong kilui le pen sabuai luite sang zaw dih maw? An ne dia tute. Kei hi an ne diak tu khiukheu dih. Sasan inah sabuai ah an ne din hong lui leh kua sang zaw ding mite muhna ah? He, sasan nang na sang zaw kei. Ding ve nang, an hong thuk dih dan nang ding ve. Kua sang zaw? Hiah sabuai hong man hiah an hong thuk ahi ve, kua sang zaw? Sasan sang zaw ahi ve. Aina, galte omna mai-ah kei a dingin sabuai nong luisak, an nong luisak. A taktak a leitung mite in en lian le an ne dihpa bel a tu khiukheu hi inah, a sabuai luipa pen a ding ahih tak ciang mite muhna pen tua a dingpa sang zaw e. A yangah a gualzopa kua? A nepa hi ve. Maw, mite muhna ah maw, a ngiam zaw na bang zong phamawh lo. Halleluiah. Halleluiah. Nang a dia nasemte hi ve maw. Topa in thahatna ngah ta hen. Na tungah hamsatna bangbang tung, tua hong tung hamsatna khempeuh maw, nang a dia thupha hong puak van ahi ve. Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Topa tuzan thapai ka ben uh hang ka ngah kei uh ci tuni in Late 23, hoihna le hehpihna in khan tawntung zui ding hi. Leitung thupha le gualzawhna pen nang zon kul lo. Nang zon dih pen Pasian maipha. Jesu sungah cihtak ding. Ama hong sawl, ama thukhun hangsan taka gen ding. Nang tavuan. Ama tavuan pen i kisap khempeuh i nung hong zui ding. Aman hong piakte aman tavuan la ding. Khatvei deuh ka tapa mi tawh mawtaw kinawk kha, hiahte ci pang nai keng. Kong gen vet dia na ih mut a suak lo na siate. Suak kei ve aw, kong muh dan. Sia tuan pua suak na. Suak kei thawhthawh ve. Topa in thahatna ngah ta hen. Ka tapa pen a naute pi dia pai inah, a nungah mawtaw khat om inah, a gear pen P pana D a phiuh suk le a mawtaw tawm nung kit inah, a nungah pen tawm cilik sukha, a za tawm bek kok. Tua pen tupa heh lua, na phung nambat na in lei sang pia in ci. Ong pia mah ning ci, a unu na sam, ong loh nu na hih bangbang hih in, workshop ah hih un ci, workshop ah hih tawm kap ziau hi lel. 70,000 na ngen. A yang tupa mawtaw driver na hi inah, 66 lan le, 66 lan le Teipan lan dawngah amah Singapore pana kihong engineering sang kumpi in lah a let khan om ahi ve. Tulai ka tapa a kah nuam hi inah, kumpi lam pana tua engineering dia aman amat in ban lo. A yang a pualamah kah thei leng bel, sum tampi pia leng bel amah kah thei. En tampi pia zo lo, kah thei lo. Tua mawtaw pan tua lai-ah na pia un ci inah address pia. Ka tapa le ka tanu tua sum pia dia a pai leh tua engineering sanga, bangci dia tua, a sang siapi zompa ci mah ni, a sang siapi pa bel Mangte, Singapore te. Tua a zompa, a zompa ci mai ni, assistant pa. Tupa na hi mawk a sum piak dih pa. Tupa pen ka tapa a tan 10 lai-a a border sawng neipa. U Miu Chu, tupan ka tapa a it lua. Ha? Nang kha sian bia ni leh la da le. Sai cenok, sai kal, sai nang mawtaw hiam thei lo hing. Ken tawm put kha ina, tua pen, 70,000 bei ong ci na, na driver pa na, hiah sum na pian ong ci ci. O nang maw put kha ci he. 70,000 ong pian ta ci nang maw ci he ci o. Nang bang ka a cih tak cianga, kei pen maw sia, ka matin ban lo i tak cia kei pen si hong tu ti tana ka ing a cih takte. Engineer ut lo na hiam ci, a ut mah hing a cih tak cianga, lai ong phi in kei man huh ning ci in, lai phi in, interview hi in, tun lut thei ve. Topan than hanga ta hen. Kumpi ah full time a college kah dingin, tu engineer hong kah ding ahi ve. Topan than hanga ta hen. Nidangte khaw stadium khawng lam di a kisap America te hih theih kei le a tuatsak ding hong paisak di ci khat ka ngaihsutna mai ve. Ha, hi la teh ci hong pang ding. Halleluiah. Khut beng di nei Topan than hanga ta hen. Ken um lele. No, no, keu ha ken um lele. Topan than hanga ta hen. Vum zalang ina. Kha tung khawng, aksi tung khawngah ka tate gospel a pai theih den thu ngetsak un cia. Sia nang pekin America te zong pai thei nai kei vaw palang aw tu bangin a cih leh palangin America te tung hong ngetsak un a ci hi keng. Kha a bawlpa kiangah ngen di a ci hi beking ci hi. Topan thei ta na ta hen. Halleluiah. U le naute maw, tunin hamsatna i cih khempeuh zong maw, Pasian i ei dia a hoih pen gel zel ahi ve. Halleluiah. A hoih pen gel zel ahi ve. Tua i tak cianga tuni i hamsatna gengen ken ama maipha zong lelin a kul tengin nang a na nung ong nungzuih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nga tampi ong man ta uh. Ong mat tak cia Topa, kei mi maw hi ngei Topa ka khiang pan tai kha uh cia thum ta delhdalh leuleu ei. Nungzuite Peter te zong. A yang Topa Jesu'n gen ta. Sinkham kei un, sinkham kei un. Zong um lah kha mah nuteh. Bang bai ta le nga tampi zan thapai na mat zawh loh nga kei tawh man khawm hiang. Tun hi ngate man nawn lo ding. Mi ong mansak ning ci ve Topan thana ngah ta hen. He, Luka 11na na sim lecin tui gei a tun uh ciangin a na khempeuh uh paisanin Jesu a zui uh hi ci ahi ve. Tui gei a tun uh ciangin ci pen amau a thukna lamah pai a ngen a khuh hi ven maw? Tui gei tung ci pen gamlak pana ong pai a tui gei tung a gen ahi a, tui thuk sung pana ong pai kha a, tui gei tui kilong tung a gen ahi a. He, tui sung pana ong pai kha a, a tui gei a tun tak uh teh bangteng nusia cei ta? Na khempeuh. Sia a kisim pak thei a, sia tuan puang simsak pak dih ve. Luka lian 5 neu 11. Luka lian 5 neu 11. Luka lian 5 neu 11. Tui gei-ah a gunkuangte uh a tunpih khit uh ciangin a na khempeuh uh nusia-in Jesu a zui uh hi. Halleluiah. A gunkuangte pen mualtung pan hong paipih hi loin tui thukna panin hong paikhiatpih a. Aina, aina, tui gei-ah hong paikhiat khit takteh a na khempeuh bang ci ta? Nusia in kua nungzui ci ta? He, nang le kei zong Jesu min tawh kituiphum a, tua pana i paikhiat khit takteh bangteng nusia ding ci ta? Leitung na khempeuh nusia Jesu nungzui ding ci ve. Kei ummawh dan a temtawng zong nusia ding, a ngen zong nusia ding, a zabawm zong nusia ding, a zuha zong nusia ding, a khaini zong nusia ding, a kunpawng zong nusia ding. Jesu om loh lai-ah cimphawngah a phung et et puan a sit lote khawng nusia ding. A veka nusia cih khit nungsa a veka nusia hi zen ahi ve. Unaute tunin leitung vaiteng nusia in Jesu zuih dih hi cin khat le khat na keu vawle. Topan thupha pia ta hen. Tui sung pan hong paikhia uh. Halleluiah. Jesu min tawh tui sung pana a paikhia pawl pen maw, a ngei dandan a nungta dih hi lo. Jabok lui-ah Jacob lumin a zana Pasian in a khel hong meklawisak in, a min Israel gualzo pa ngah. Lui gei-a lumpan a min gualzo cih ngah, gamluah ta cih ngah. Gamluah ta cih a ngah khit takteh a lam pai dan a kibang hia? Zan lamah i ci paipa pen lui gei pana a pai kibang lo pahpah hi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ei Jesu min tawh kituiphum in a tuiphumna mah gen in, gen kei leng bang kibeng ngam liang hi ve. A gen tum lote bang heh liang. Phun ngeingai a ciah liang hi ve. Sihkhopna. Sihkhopna. Tuni i veka i sih kul ding. Topan thanna ngah ta hen. Eite pawl in pen misi lo khat deihtak pumpuak in khan a phum peuhmah leng a case lian lo ding. Hong kiman ding. Tua ciang Jesu min a kituiphumna pen amah tawh sihkhopna. Topa in thana ngah ta hen. A thokik pen Topa deihna bek tawh thokik ding, leitung na teng sisak ding. Lui gei-ah bang ci ta, a na khempeuh uh biakinn sungah neknek ni cia sihte sa zong nusia ci. Halleluiah. Topa in thana ngah ta hen. Nu le pate thu a nial vatvatna khawng zong nusia ci. Pawlpi khawng kitai vat le a nuak theihna zong nusia ci. A vekin nusia in Jesu nung a zui ci maw. Leitung na teng nusia in Jesu nung zui ding hiang. I genna khem Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Piangbawi a tawp dong dih maw. Nang nong len kik dia. Eng len kik mahmah sin aw lawm. Halleluiah.